Orsussat akitsuutaasa 10 øremiit 55 ørenut qaffanneqarnissaat aalisartut inuuniarnerannut toqqaannartumik eqquissaaq. Umiatsiamik akilersuivugut, ilaquttakka nerisassaqartinniarpagut. Aammali aalisartunut piumasarineqartoq puigornagu. Umiatsiaat sillimaserneranut aamma akilersuivugut, sorpassuit tamakkununnga eqquissooq, aningaasartuuteqarneruliinnarnikkut benzinimut. Tassa aalisartut inuuniarnikkut tamaviaareeqisut akitsuutinik qaffaanikkut annertuumik eqqorneqassapput. Akitsorniarpatigit tamakku tamaasa inuuniarnitsinnut artorsaareqaluta suli artorsarninngussuugut. Aalisartup Rasmus Tobiassenip aalisariarnermini ullormut benzina 80 literit missaanni atortarpaa. Ningitsiartornerinnarmi 70, 80 liter atortarpara. Kikialliniinnerusarama. Tappikani imminut akilersinnaalerulaartarami orsussat inuussutissarpullu. Ningitsiartornerinnarmi 80 liter missaa. Taava aqukka amuartut aamma orsoqqissuunga 80 liter missaani. Ullumikkut akiusut malillugit aalisartup ullormut 480 koruunit missaanni orsussamut atortarpaa. Agguaqatigiissillugu qaammammut 12.000 koruunit. Qaffaasoqarpallu aalisartup qaammammut agguaqatigiissillugu 14.000 koruunit missaanni atortalissavaa. Ukiumut 144.000 koruunit orsussaannarmut atorneqartalissallutik. Aallerfigineqartarnerput annertuallaarujussuarput sutigut tamatigut sunalu atugaanerulaalertoq akitsorlugulu. Akitsuusiinissamullu siunnersuut Inatsisartuni akuerineqassappat aalisartumut kinguariaataassaaq. Siumullu aallaartortukassanngortugut aamma naqqani aallarteqqilluta. Tassa massakkut aamma naqqani aallarteqqissuunga akitsorniarpata uuliakkut tamarmik.